remote village. We are doing hiking in leopard canyon. رأس الخيمة كان قديما متواجد بالمنطقة الفهد العربي. يمكن كم أعداد قليلة منه موجودة لا زالت في عمان. While I returned back from my hike, I saw a lot of family bringing their kids for this hike, which I don't recommend. The family bring their kids. Maybe at the beginning of the hike, yes, but not all the hike, because there are big rocks and there are also loose rocks, so it's not recommended for the kids. اللي شفته انه في بعض العوائل جايبين اطفالهم معهم، وهذا الشيء ما بنصح فيه. ممكن ببداية الهايك ممكن، لكن كل الهايك لا، لأنه في صخور كبيرة وصخور لوز يعني، فما بنصح بالعوائل تجيب أطفالها معها. I would also recommend people to start the hike earlier, around like sunrise. It's more beautiful than starting the hikes at 9 late at 9 or 10. أنصح الناس إنه يبلشوا الهايك بشروق الشمس وليس متأخرا، لأنه أجمل بكثير. تقريبا شي ساعتين أو 3. المنظر فوق كتير حلو، يعني يستاهل إنه الواحد يتعب ليوصل لفوق. intermediate يعني مو سهل بس كمان مو صعب، يعني متوسط الصعوبة.